Bismillahirrahmanirrahim. Idza'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idzaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir. Wa balaghatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi dzununa. Hunalika betuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan sadida. Idza'u nalikane padha ngepung sapa kafir-kafir kabeh. Wonten kafir Quraisy, wonten tiyang Yahudi, wonten tiyang Nasrani. Ngepung kum ing sira kabeh min fawqikum saking sisi dhuwur sira kabeh. Orang-orang kafir sing koalisi niku ngepung Rasulullah lan para sahabat saka sisi atas, wa min asfala lan saking sisi sing luwih ngisor mingkum saking sira kabeh. Maknane min a'lal wadi saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfalihi lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Pokoke bayangno perang riyen niku satu-satunya peristiwa paling unik niku perang Ahzab ya. Di normale tiyang Yahudi niku gedhe wong Nasrani. Wong Nasrani normale gedhe wong Yahudi. Mergo Nasrani niku keyakinane Isa iku anake pangeran, Trinitas. Wong Yahudi meyakini Isa iku anak zina, kudune ra musuhan. Cara Nasrani sing nyalib Isa iku tiyang apa? Yahudi. Pengiran Al-Haji ngersakno itu dengan sejarah seperti itu tahu koalisi musuhi sinten Kanjeng Nabi. Itu sajane rada aneh. Terus niku satu-satunya peristiwa tiyang Yahudi, Nasrani, kafir Quraisy niku koalisi melawan Kanjeng Nabi. Hizbun niku pasukan, kena Ahzab pira-pira niku pasukan. Anjaran di surat napa? Min a'lal wadi saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfali lan isor-isore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Nah, kenapa disebut al-wadi ku jurang ini? Wow, ketika Rasulullah tidak mampu secara zahir menghadapi mereka karena pasukannya tidak imbang. Ini sing masyhur tentara itu koalisi kafir niku 12.000, Kanjeng Nabi namung 3.000. 3.000 mawon sebagian niku tiyang munafik, sebagian tiyang napa? Terus ada unsur dari Salman Al-Farisi. Riyen kan boten enten pesawat, boten enten tank, boten enten tembak ya. Anane iku kuda. Kuda kalian panah. Jadi bayangno anane napa kuda dengan panah. Salman Al-Farisi usul ya Rasulullah bikin khandaq, bikin jurang. Asumsinya atau apa spesifiknya itu kuda terbaik gak iso menculot. Panah terjauh gak iso nglangkahi. Bisa bayangno kekuatan panah sing cara kena wong ijek nancep ku pirang meter. Misalnya taruh saja kok ini sing kira-kira panah ditarik napa ditarik kausen itu bahasa Jawa maksudnya ditarik orang terkuat itu kan paling banter kan paling wonten 50 meter 50 aja dekat seloro gak jarak dong wonten seloro kan kalau kena wis gak apa nak 500 meter nak kuda terbaik menculati berapa meter pindah ada 20 meter. Nah, pokoknya damel kondak niku dengan asumsi kuda terbaik gak kuat mencolot, panah tercepat wis ra iso nglangkahi. Kalaupun nglangkahi wis napa kekuatannya ndak melukai. Nah, makanya perang Ahzab disebut perang napa? Kondak. Kondak niku maknane parit. Terus problem kedua, lalu parit itu panjangnya berapa? Karena kalau misalnya paritnya sudah dalam, sudah memenuhi spesifik itu, kemudian musuh itu saking banyaknya melangkahi parit itu, kan sama saja, no? Gini tuh, misalnya parit itu mau sini giwangan, kemudian musuh saking banyaknya muter terus melewati, no? Itu kan nggak solusi juga. Hanya berdebat. Satu zona angel jadi pemimpin. Ketika berdebat, kata orang-orang munafik yang pura-pura mukmin, ya Muhammad, ya Rasulullah, kita di Madinah saja. Kalah ini Madinah, menang ini Madinah. Artinya nggak perlu keluar. Terus
kata beberapa sahabat Ansor, ya Rasulullah, tradisi perang di mana-mana itu memapak musuh itu di luar, sehingga kalau kita menang yaitu yang kita inginkan, kalau kalah anak-anak kita sempat melarikan diri. Karena secara teori logikanya masuk akal yang keluar, Nabi mengikuti yang apa? Keluar. Sehingga perang Khandaq itu terjadi di luar kota apa? Madinah. Sekunane kuno, pendapat nak rasinggo itu mutung. Itu sekunane kuno. Akhirnya orang-orang yang usul di Madinah itu apa? Mutung. Ini buat tentang tentara, buat tentang polisi, buat tentang kiai. Pendapat rasinggo itu terus rontok mutung. Nah, mutung jadi ini konsep bersama. Yang mutung itu rapati tenanan. Mungkin dengan apa? Mutung. Singkat cerita, terus sebagian itu jadi munafik betul. Makanya itu memiliki disebut min a'lal wadi. Orang Islam posisi di Khandaq atau di jurang. Kemudian musuh itu ada di mana-mana, termasuk min a'lal wadi. Disebut min a'lal wadi wa asfali minal masyriq wal maghrib. Wa idzagat lan nalika wis melenceng. Melenceng iku wis ora fokus apa alam soro boro-boro peninggal, malah tegese melenceng apa absor angkul isein. Saking saben-saben perkara ila aduya mu fokus ning musuhe absor angkul ijanibin saking saben-saben sisi. Orang Jawa telelekan. Jadi perang itu ora bermikir konsep, mikir strategi, wis mesti kalah mau telelekan delok musuh. Saking yakin kalah ini. Wa balagha tantu muka al qulubu pira-pira ati al hanajira ing pira-pira krongkongan. Nyawa wis kaya krongkongan. Jamu hanjarat, ndek hanajiru jamak hanjarat. Wa ya te hanjarat muntahal hukum iku katoke utawa batas akhire gorokan. Kemana nyawa wis kaya tenggorokan. Mergo min syiddatil khaufi saking banget wedine. Akhire wong Islam piyambak senajan to iman niku ya akhire watadzunnu lan nyangka sira kabeh bila ing Allah adunu ing boro-boro persangkaan sing kaya iya kaya ora. Maksude jare wong mukmin sing iman tenan ta ora pangeran nulungi kondisi kok ngene. Dadi sing mukmin, sing munafik mesti kalah. Urip wis biasa mamang bareng biasa kok nyai wis suwe ora suke-suke tenan to ora iso ngakhiri laras apa leren alim apa profesi dia mulai mamang akhirnya duit masjid investasi kena amalillah kena multi level sesuai bangkrut semacam tapi itu ya ada sejarah sebenarnya aku pengiran suke pokoknya sampai yakin pengiran aku kondang Islam ini dipimpin kiai keliru yang melaku, dipimpin kiai bener yang melaku, dipimpin kiai gonta ganti yang melaku. Teng TV sering ngono berita, Ustaz sodomi, Ustaz ini. Wong ya ora terus gedeng Islam, ya nyalahno Ustaz itu. Ya ono Islam dibaca ekstremis yang muni Islam, sekuler yang muni Islam, liberal yang muni Islam. Ya Islam baik-baik saja, orang masalah biasa mawon. Orang ini dunia. Rian Rasulullah itu saya ini tiang, niku mau disisipi tiang munafik. Karena tidak ada cerita pendapat itu memuaskan semua pihak. Rasulullah kesayangan di pangeran. Niku pun tidak bisa memuaskan semua orang. Sehingga orang yang kecewa ya jadi munafik. Pemenang terima kiai, terima presiden, terima kapolri, terima pangam, nggak bisa. Apapun konsepnya itu nggak bisa. Mesti ada yang setuju pendekatan ekstremis itu persuasif. Sing sitok harus tegas. Kalau nggak tegas nggak bisa basmi akar-akarnya. Sing jari persuasif. Nak tegas mereka dendam malah kacau negara. Sing sitok kalau nggak tegas mereka ngelamak. Ini kan raiso selesai. Akhirnya selesai. Aku sing pimpinan nurut. Akhirnya sing pendapatnya gak tidur. Nurut ya nurut berkau di depan tapi terus balik lo sidik. Balik lo apa? Sidik. Masjid kayak mau tenang sidik. Kiai gitu. Kalau nak di murid kuata, di santri kata sing kiai gitu kata. Ono kiai ini gue sowan kulo, Gus masjid itu apa yang anak no dikir Ramadan. Jadi 24 jam full mulai bersubuh sampai sahur. Saking semangat ibadah Ramadan. Terus ibadah yang dia minta oh, ya itu masjid. Jadi masjid itu ben makmur terbaik masjid makmur. Tak omongi. Lah apa ngare itu ora ibadah. Apa jadi satpam mergawe iku gak ibadah. Apa nyupir angkot golek nafkah kok ibadah. Piye kok goblok kira karuan aja muni ngono. Astagfirullah, itu urusan itu, Gus. Ya urusannya udah kayak takmir, jadi pengen keren, pas kayak takmir mesti rame. Berarti itu nama baiknya kan kowe. Nah pengiran ra butuh iku, pengiran kepinginnya seorang bapak golek nafkah. Anake kepinginnya sekolah di satpam teko. Aja ora teko alasane itikaf. Kepinginnya pangeran yo bus sing tetep jalan, jadi wong sing nyetop ku ono bus aja kok mandek mergo
Ketika apa ini kecewa. Wah, piye dijawab ora cukup. Padahal kula ya nyucup ya hormat, tapi tetep gremeng mergo idenya enggak keturutan. Ya kula yang ngerti rai-rai ngono ya biasa wae. Tapi sesuai ya sadar deh. Bareng ngajak wong ora gelem. Akhirnya sadar. Jebule atur jenengan ke sebab kula ya suwi wong kok ngadil aku di bawah. Lah bento ora ngandel kuwi ya. Pengaliran sesat ta. Ya masjid itu anggere sono salat jamaah iku ya wis rame cara pengiran. Ora perlu rame banget. Nah rame banget terus bakal pentol leren, satpam leren, supir angkot leren. Nah iku jek sepele. Dokter leren. Wong ape lara. Ape lara ape berobat. Ra iso. Nek larane emergensi tak obel Allah minamikum. Adane sembro leren maling leren, copet leren. Iku ape nek iso ngumpul iku. Makanya ngaji itu sampai wong alim kan, karena orang alim itu yang tahu duduk perkaranya agama. Seorang itu yang tahu duduk perkaranya agama. Nabi itu kalau ngendikan itu sampai sahabat itu gak bisa menampung. Kadang menyebut kebaikan satu majelis sampai 63 sampai 70. Misalnya Nabi ngendikan al imanu bid'un wasituna bid'ah. Iman itu ada 63. Terus nyebut terus. Pertama ngendikan a'la hala ila itu tertinggi adalah kalimat tauhid. Wa adnaha imatatul adza an tariq, terendah adalah menyingkirkan hal-hal yang mengganggu tiang apa? Mukmin atau mengganggu jalan. Terus ngendikan seperti itu. Sehingga pernah suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid. Rasulullah itu ngaji di masjid. Nabi kalau ngaji di masjid itu memang di teras, jadi terbuka. Terus ada pemuda santai dengan santainya nggo pacul, ngliwati Nabi ngaji diliwati. Nggo pacul, ya santai. Singkat cerita semua sahabat itu mencibir. Celaka betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji tidak ikut tapi dia berlalu saja bawa cangkulnya. Kata Nabi, kamu jangan komentar demikian. Jika dia kerja menafkahi ibunya yang lemah atau anaknya yang lemah, dia juga ibadah dan itu juga sunnahku. Hanya sahabat mereka sadar. Jadi untuk meramaikan Islam itu tidak harus semuanya ngaji di masjid. Yang apa kerja ya ben kerja. Yang penting orang jadi germo. Kamu ngedar narkoba, itu orang kerja kan perusahaan. Jadi sebetulnya orang itu nggak bisa mengatakan kerja mau pengedarkan narkoba itu enggak, pengerusakan itu namanya. Tapi kayak adol pentol, terus hal-hal yang halal itu namanya apa? Kerja. Dan kerja itu ibadah. Efek dari perikiran ulama yang seperti ini, akhirnya masjid daerah ulama itu sepi-sepi. Mereka ngomong-ngomong terus uang anak ngono ora perlu ning masjid. Lah iku kesimpulane sing lain. Kok terus kesimpulane nak ngono ora perlu. Nang masjid bar sering. Maksudnya orang ngono sing di aktivitas nggih monggo. Nek sing real aktivitas timbang turu ning omah dene aduh. Aduh ibadah ning masjid aja aduh turu ning masjid. Nah, kira daerah-daerah tertentu sing akeh ulama mesti masjid sepi tak jamin. Jajal gitu lho ning Rembang. Oh tambah sepi. Karena ulama cara berpikir, jong kerja yo, ada internet yo, ada mulang gitu. Kira orang masjid Mas Prawe. Iku yang golek sing cepet. Tapi kunane kuno, Nabi sekalipun itu yang namanya orang yang mendengar, tetap ada yang menolak. Konsep perang di luar kota itu kan secara teori militer itu rasional, bikin kontak ya rasional. Tapi orang yang berpendapat tadi, ya Rasulullah kita di rumah saja, itu ya gelap. Kayak tadi orang yang ingin memakmurkan masjid kemudian kan saya seperti itu ya gelap. Kalau pikiran saya, suatu saat dia sadar, intinya sadar, tersuan saya sadar. Karena yang muridnya ada murid beda angkatan ya dia semi-semi teman-teman. Tak omong ini, contoh nak panjang senang masjid tenan, masjid itu juga jadi problem bagi umat. Misalnya gitu, sampai kenapa orang nyupir angkot demi nak mirno masjid, kenapa orang tugas satpam demi makmurno masjid. Berarti masjid ini menjadi problem penghalang dari sistem sosial ekonomi. Gue seneng masjid darah ini problem, gue seneng masjid dianggap kambing. Ya sudah, sholat jamaah saja, sholat jamaah di masjid. Terus yang nganggur-nganggur ya ke masjid. Tapi kalau yang sibuk ya monggo, asal itu halal ya ibadah. Nanti karena Nabi setiap aktivitas muslim asal halal itu apa? Ibadah. Makanya kita harus. Nah, tapi kan pendapat seperti ini itu kan kadang dibantah juga. Tapi ki Ramadan Gus tahun pisan, mosok njenengan ora setuju. Tak. Bukti kalau dia halusinasi tak tes.
Yo wis aku setuju, syaratnya ketuane takmir ra kowe. Dadi masjid rame pas kowe ra ketua takmir. Isen dene karena dia ingin punya prestasi. Berarti sawang wow pas dene ketua takmir. Hadun nafsi enggak? Hadun nafsi pasti dia itu cari. Ya jajal pengajian sing gede gede. Mergo pengurus takmire kok pengen pas era dene tau pengajian gede. Pas gak pengurus takmir terus ana pengajian gede. Apa rame-rame bareng. Padahal orangnya sama. Nah itu ulama itu tukang ngomong seperti itu. Mungkin menyakitkan, tapi ulama itu terus ngomong seperti itu. Supaya agama ini dibawa berdasar ikhlas, bukan hadun, bukan kepentingan pribadi. Tapi tentu ulama tetap ngomong, itikaf ya sunat, baik, kerja ya baik, amal lainnya asal baik ya baik. Ngomong gitu tuh. Tapi kan mantap loh akhir ulama, karena bagi pengurus masjid baik itu pas Ramadan yang masjidnya rame. Bagi yayasan yatim piatu amal apa ya tidak ada yayasan yatim piatu. Bagi KPIH, bagi travel amal apa ya umroh. Ya kan? Jadi tenang kalau ragian. Mana mungkin travel umroh dalil kowe nek duwe dhuwit luwih gak ono yatim, gak ono masjid, gak payu travel. Tapi dalilnya al umroh ila umroh kafaratun lima bainahuma. Umroh itu yang mengkafaroi dosa. Jadi dan itu kersane Allah, orang macam-macam pikirannya kersane Allah dan baik-baik saja. Dunia diokala-kali ini ya baik-baik. Ya Allah ya tenang aja tetap suka. Cuma ulama harus ngomong seperti saya. Jadi karena keterbatasan manusia sehingga yayasan yatim piatu mesti ngomong. Seakan-akan ibadah terbaik yang nyumbang yatim piatu. Nanti yang di travel ibadah terbaik ya sowan Nabi umroh. Nanti sing jamaah toreko ya ibadah terbaik itu toreko. Semua dan itu semuanya baik gak masalah, kita ada. Tidak masalah. Tapi kalau memaksa orang lain harus seperti itu dan mengkerdilkan kebenaran hanya surahnya, gambarannya seperti itu, kita sebagai ulama harus melawan. Karena Nabi Dawuh kebaikan itu sekian jumlahnya. Nabi menyebut di satu majlis itu 60. Sampai yang diantara disebut itu nganti ono sing jorok. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngloni bojomu iku sedekah. Sampai sahabat takok, ya Rasulullah masa urusan gitu ibadah. Ayat ti ahaduna syahwatahu wa wala alihi ajrun. Masa urusan kelon itu ganjaran ibadah. Terus Nabi jawab, kata Nabi, fakih kalau wadu fi haramin akana alihi wisrun. Kalau andikan dia meletakkan mental seksnya atau aktivitas seksnya di luar yang halal, apakah itu tidak dosa? Iya ya Rasulullah. Terus kata Nabi, wakadzalika begitulah kalau diletakkan di halal dia juga dapat apa pahala. Terakhir Nabi ngendikan, takufu syarroka anin nas, fa innaha shadaqatun minka ala nafsi. Jika kamu itikaf di masjid tidak bisa, adol pentol tidak bisa, jadi satpam tidak bisa, aktivitas sosial yang menguntungkan orang lain tidak bisa. Takufu syarroka anin nas. Yang penting kamu tidak berbuat buruk yang merugikan manusia. Sehingga sampai ada riwayat dari orang sufi, ibadahnya orang zaman akhir itu tidur. Karena anak tidur itu gak ganggu wong. Iya, paling bojo tok sepetan. Tapi kan yo nyopet yo ora, zina yo ora, ndelok wong ayu yo ora. Nah, itu sampai Nabi terakhir nyebut. Dari sekian kebaikan itu kalau nggak mungkin kata Nabi takufu syarroka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Sementing kamu tidak melukai atau merugikan orang apa. Sehingga misalnya ulama kok ngerti ada orang tidur di rumah, wong apik, gak ganggu wong. Ana bajingan mati wong apik, iso bajingan meneh. Nah, kira masyhur orang krono bajingan mati, kiai tenan ya. Saya ki mayit niku wong gak siap di saya. Bajingan sih. Padahal ning atine kiai nek mati ya apik dong ora iso bajingan. Akhir dari bajingane ya wis mati. Lha sekarang ngakhiri bajingan apik ta elek? Apik. Berarti matine elek ta apik? Apik. Maksudnya kiai ku apik matine ora apik wonge. Lah ngomong gak trimo pikirane apik iku. Wonge. Lah kiai ndake pinter maksudnya. Apik ngene iki. Ngomong keberatan. Ayo ngene apik ya sesuk kan wedi yo. Nggih apik. Lah itu ilmu. Jadi ngaji ilmu itu orang harus punya kesiapan pendapat meskipun itu kita ada siap. Sesiwa wasa antakrohu syai'a wa huwa khairul lakum. Pendapat meskipun kamu kadang tidak cocok, bisa saja menurut Islam itu ini lebih apa? Baik. Karena tadi kebaikan itu sekian bentuk. Bisa kebaikan itu sekian apa? Bentuk. Jadi kalau suwon misalnya sampai pengurus tampil masjid, nampil masjid rame ya gak apa-apa. Itu memang bidang kamu. Tapi pastikan hati kamu ingin ramai itu gak kepengen prestasi karena kamu sedang ketua
takmir, benar-benar ingin masjid ini ramai. Bukan ketuanya rakwel lah. Tapi problemnya di Indonesia, nah ketuanya rakwel kok ngomong dong ambisi. Orang ketua kok di gerakan. Angel-angel udah kumpul wong. Akhirnya zaman Nabi pun karena yang seperti ini terjadilah orang apa? Munafik. Ya, tapi ini sunnatullah mau apa? Khilaf-khilaf di sunnatullah. Kalau orang terkasihnya Allah saja gak bisa menghilangkan orang munafik, apalagi kita tambah ada bisa. Dan itu bagus. Ada orang munafik itu bagus. Ngetes iman, apa? Seru, apa? Seru. Orang munafik itu mari dunia, apa? Seru. Wong itu ya kersane pangeran pun nang ngatur kula. Kabeh ning donya kabeh kersane pangeran. Ana wong kafir, ana munafik kabeh kersane pangeran. Kita mau nglakoni syariat. Mun singkat cerita Nabi itu dikepung tertekan sekali. Itu sampai 26 hari. Sebagian riwayat mengatakan 1 bulan. Karena dibulatkan. Itu yang pasnya itu sampai 26 hari. Wa balaghatil qulubul hanajir. Itu orang-orang Islam pun sampai wa tadunnu billahi dununa. Manane dununa al-mukhtalifata kang selang-seling. Beda-beda. Manane bin Nasri kadang yakin ditulung apa, wal yaksi lan kadang wis putus asa. Jadi kadang umat iman wis tetep Allah nulung, dinteni sesuk ora. Tetep nulung. Bareng wis 2 minggu, ketoke ora ketok. Kaya wong latihan kiai itu. Terus kuwasuan melarat terus. Ketoke kudu alih profesi gitu. Nah, itu ya gak apa-apa, namanya manusia. Kata nih sahabat saja yang orang terbaik setelah Rasulullah. Mereka watadunnu nabillahi dununa. Manane ayul mukhtalifata bin nasri wal yaksi. Kadang yakin ditulung pangeran, kadang wal yaksi putus asa ditulung pangeran. Terus kepacul keadaan wis kacau banget. Gunalika ing dalem kono-kono panggonan uktul ya den coba sapa mukminun pira-pira mukmin. Uktu biru tegese den coba sapa mukminun dites sapa mukminun. Liyata bayana bahwa dadi jelas sapa al-mukhlis wong sing ikhlas minuwiri sanging liyane mukhlis. Wajul itu lantin guncang no sopal mukminun kuriku, terus diguncang no sopal mukminun sidalan kelan guncangan saditan kang banget. Min sidatil fazai saking banget kaget. Dia omong saomong wis ora tertib, pikiran wis ora karu-karuan, karena dikepung orang kafir dari berbagai sisi dan mereka semuanya niat membunuh. Repot bang, dikepung niat membunuh. Nah Indonesia kan paling banter sampean dikepung paling sampai di penjara, itu lewat pengadilan, saya dua jeda. Buatan dikepung wong kafir dan niatnya itu membunuh, rasa lewat pengadilan, rano pengacara, rano penjara kan. Niatnya wis siap dikepung wong sing niatnya jangan bunuh. Setelah membunuh rano urusan. Kemudian rano HAM, rano negara gak ada apa-apa. Sumpah ke? Oh sumpah ke. Mulanya tiang mukmin disebut guna likabtul yal mukminuna wa zulzilun apa? Zilzalan syadida. Akhirnya apa? Ketika dalam kegalauan seperti itu, kekacauan seperti itu, Allah cerita, waskur idyaqulul munafiqun. Waskur nalini ngasira Muhammad idyaqulun nalikane ngucap sapa al munafiqun pira-pira munafik. Waladina laru akeh fi qulubihim kang tetep ing dalem atine ladina maradun te loro. Mana loro uduk fa'tiqatin tegese lemah etikot. Ketika dalam keadaan tertekan seperti itu dan sebagian yang bersama Nabi itu tidak semuanya sahabat baik. Ada juga sebagian mereka yang sebenarnya tidak sahabat, mentalnya munafik. Mereka komentar apa? Ma wa'adana wa rasuluhu illa ghurura. Ma wa'ada ora janjeni nek kita sapa Allah wa rasuluhu lan utasana Allah bin nasri kelawan nulung ora janjeni iku illa ghururan kecuali mau bodoni tok berarti lan tegese batil. Walah nyatane jare Muhammad kekasih Allah ditulung, nyatane dikepung wong kafir pirang-pirang dina ya ora berkutik. Mas paling dibodoni. Coba Rasulullah kayak apa sakitnya? Sudah terkepung. Sebagian orang yang bersamanya menuduh beliau bodoh. Itu berat sekali jadi Rasul. Tapi Nabi ya tenang banget. Ya tidak mangkel sama orang munafik, ya nggak panik, ya santai. Masyhur itu hadis. Nabi guyon. Nabi dalam keadaan gitu saya guyon. Masyhur itu guyonnya Nabi. Jadi ketika bikin kontak dan orang sudah panik seperti itu, ada yang panik karena bawaan watak manusia ketika tertekan. Ini panik yang masih ditoleransi Allah. Seorang lagi ada panik karena bawaan manusia yang tadi orang mukmin tadi. Hanya waktu dununa billahis dununa. Ada panik yang kemudian beri menjadikan alasan dia ragu kepada kebenaran Nabi. Mungkin ngaji nonton di rumah lagi. Panik itu kan ada dua. Ada panik karena watak manusia. Misalnya sampai dikepung orang kafir, semuanya ingin membunuh Anda. Terus ada panik. Dulu mau tahu raya.
Apa menisan donga husnul khotimah wae dadi sekarowan. Padahal harusnya kalau Anda seorang mukmin sejati, jangan kesusu donga husnul khotimah. Ini konteks perang, tetap kita ingin menang, mengangkat li'ilai kalimat billah. Jangan langsung mikir husnul khotimah, berarti Anda pecundang, kepengen nang mati terus melok-melok. Jadi kepengen memperjuangkan Islam, kok nak mati seneng, padahal mati itu akhir dari segalanya, termasuk akhir dari perjuangan. Makanya Syekh Nawawi Banten berfatwa, orang minta mati saya itu tidak boleh, kata Imam Nawawi Banten. Alasannya dengan kamu mati berarti berakhir juga potensi Anda berjuang. Yang boleh adalah kamu ingin hidup atau mati diridhani Allah. Nanti soal pilihannya Allah itu kamu hidup ya biar li'illah di kalimatillah. Kalau mati sebagai bukti nyawa kita lillah, milik Allah. Tapi jangan fokus, kepengen mati syahid benar. Berarti Anda kan tidak siap mengawal Islam dengan jasad kamu, dengan kemampuan kamu. Ini cara Syekh Nawawi, ra usah juga itu mati napa syahid. Piye-piye mati syahid itu kecelok maktulal kafir, orang yang dibunuh. Bukan masalah dibunuhnya kan, tapi masalah terus kowe ra iso mbela Islam. Paham? Jadi misalnya kados pas ngaji-ngaji kok digepung wong kafir. Barang kowe panik mesti kalah. Ya Allah, kula nyuwun husnul khotimah. Berarti kamu tidak ingin Islam itu menang. Paham tidak maksud? Ya ora usah donga, wis pokoke ya Allah, lakukan yang terbaik. Jika saya hidup untuk li'ilai kalimatillah ya saya hidup. Jika sebaiknya mati karena sudah tidak dibutuhkan Islam, ya, mati sanimon keren, mumpung pas syahid. Ya bang mati pas demenan. Sudah gitu aja donga. Tapi jangan pengiran ojo kok ajari kon milih satu fokus itu tidak baik. Enggak tuh balik ke anak wafat mau warat. Sedungo Gusti ulah dadi bapak ora gunane aduk mati wae. Wong zaman urip ngel-ngel opo meneh mati. Ora usah donga ngono. Iso wae pas melarat wis finish. Jadi jumlah melarat wis entek ning Roh Mahfud. Sesuk wis malah pas sampai finish malah kowe wis putus. Enggak boleh. Wis ora usah donga biasa wae. Berarti bojo seminggat anak minggat itu delok wae ora usah donga. Kok pinter ngerti nek ora kena deloki kok mulai. Dadi bojomu pinter. Mulane wong aja emosi. Salike muarat, ra iso nafal bojomu mulai. Alhamdulillah Gusti bojo kula pinter. Terus ngerti kalau ora deloki kok mulai. Terus ngerti kalau ora iso ngekeki mangan kok mulai. Kowe sing bangga di bojo pinter. Wong nggo nganggo akale ora ngare emosi. Ojo kok malah ngamuk. Wes ngerti nek muarat tanggal mulai. Lah misale kalau kowe terus ramangan mati kabeh. Kabeh mulai. Nah mulai berarti bojomu pinter, terus ngerti nak melarat. Ketika mulai. Lah bojomu mulai aja nuruti nafsu, Mas, kula pengen bantu jenengan gak bebani jenengan. Nak sementara yo mangan wong tuaku dhewe. Tolong Mas urus diri sendiri. Lho mau Islam ngono ra indah napa? Kayak. Lho kula di kitab karangan ulama-ulama papan atas. Bagian mereka habib, bagian mereka ulama biasa, tapi yo ulama. Itu ada cerita, ada seorang Habib Alim ditanya. Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya mereka sering ke saya, ketika saya miskin enggak. Teman seperti itu baik apa enggak? Jawab Habib itu lucu. Yang jelas kehendak Allah seperti itu baik. Itu kehendak Allah di seluruh dunia. Umumnya wong nak lagi mulya, jabat, sugih wong marah. Nek semarat gak marah. Iku apik. Lah apik piye? Habib itu kan gak setia. Kowe sugih delok kancaku keren. Lah nek semarat go delok-delokan ki ora isin. Akhirnya alhamdulillah bener. Jadi wong apa-apa didelok mbek ilmu blok-blok aja kok delok iku nganggo nafsu. Misalnya Ruben sugih di Alphard, lu dolan seneng, ayo wis ngopi. Ning di kafe sing larang. Rono nek cek sugih. Sepedon tapi Sinova, ayo wis ngopi, cek cukup lah. Barang wis rono melarat tukang bengkel buruhe wong cek pas disentak. Siap gak didelok kancane ayo jawab. Ndak siap. Maslahate piye yo kancane delok deder seneng dolan. Dadi mlarate ra konangan. Kok malah gawe teori anyar, kok melarat ditinggal. Wong pangeran gawe sunah mesti yang terbaik. Kok yo iman sing mulane iman ana ulama, aja ana omongan bodho-bodho, bodho ora iso mikir. Ngromong ngono. Omong di share ngono ora wong yo ngomongnya bareng padha. Saya sak donya kok dhewe padha. Sugih kowe parani nek melarat ditinggal. Jadi kebodohan kita kan wis di-share, dimasalkan. Nah ulama ora ngarah terjebak. Allah di sunah niku malah apik. Kok kowe nak didolani kanca pas sugih kan siap, iso nyugoi, iso hormat. Nek kowe marah didolani kanca iku isin.
Aisyah enggak tahu suka di Alphard di Innova. Bariku suatu saat kancane dolan wis bengkel cek buru wong. Siap ke didolani kanca. Ayo jawab. Nah siap kelainan. Ayo milanti ya. Makanya ilmu itu solusi. Mana apa ya tak pada mengarah barang rasa dolani. Nak ke saatnya transfer itu aduh. Oh terakhir rasa dolani titip-titip no tanggane itu. Apa yang dibikin Allah? Mulai bojo pas kue melarat bojomu mulai apik. Apik banget. Bojoku pinter, di sing kena diloki dilakoni. Saiki aku ora kena diloki ya mulai. Ya SMS alhamdulillah Dek kowe ngurangi beban ku ya Mas wis tak pikir. Yo agak sahulan ana surat rapak. Wis dinikmati ae, surat rapak ya. Piye Dek arep piye Mas yo tau wis ra kuat di bojo aku wis begatan. Ya ora masalah, sing penting ngono sing njaluk kan teres. Jadi kan takoki pangeran. Aku ora seneng begatan. Iku sing nyuwun Gusti. Kan kowe ring ana kisah napa? Terus bojo tak, kenapa seneng begatan? Dapat kalah napa kowe ngene. Yo, kan akhirnya padha bener ya. Tapi nak kowe ngawiti megat kere pola. Kere napa? Kere di keputusan penting. Oh, kan keputusan penting. Nak mungkin tak kok kere di keputusan. Di mana-mana orang kere itu tidak boleh punya keputusan. Orang yang harus nikmati. Pokoknya kabeh kodok dari Allah mesti apik. Kowe kudu yakin syarat iman ku ridho bi qadaillah khairihi wa syarrihi minallah. Pas bojo seneng ya kersane Allah, pas ngamuk ya kersane Allah. Anggap ae ngamuk pelecut. Ya timbang kowe seminar bayar 400.000 ketemu motivator supaya kowe kaya. Oh bojo ngamuk dadi ana motivasi, ora usah seminar. Ngamuk terus kerja keras. Mandi di motivator kowe bojo ngamuk. Oh mati bojo ngamuk. Lah apa ke seminar? Seminar motivator. Kalau motivator ulung dari mana? Dari sopo mandi. Misalnya seminar psikiater psikologi, oh mungkin di bojo ayu lagi seneng kue adem dewe kang rasa nekani psikiater. Bojo ayu teko kete suambut wayu adem dewe ora apa ketemu psikiater malah bayar bareng. Kok repot to? Jadi bojo fungsine loro, nak ngamuk anggap ae motivator. Napas damai anggap ae psikiater. Tapi kamu itu gak nampak kodok kodar. Problem orang Islam itu gak nampak kodok. Wanita yang punya watak seperti itu masih dianggap problem. Karena kamu hadun nafsi. Kamu sebagai lelaki merasa fir'aun, merasa orang besar. Diamuk tersinggung. Mau nak bojone lagi ramah rayu, dikarep dia maunya dianggap ada keinginan terselubung. Paling beda duit mulane apian. Utake welek. Mana udah berapa barokah? Santai no wiridah, murah ada jadi wali. Mau terang. Kalau lu ngerti kok sama jadi wali orang. Kan orang daftar wali kan orang daftar. Kan ketara, kayak wajahnya betul. Tapi yo ukuran zaman akhir wali kabeh. Asal wong mukmin yo wali. Tapi wali sing piye? Minimal wali nikah anak anak wedok. Anak anak wedok sing bangga kan berarti kowe wali. Karena anak wedok ape kawin naife takon ndi? Waline ndi? Waline bapake fasik lah yo. Wali. Mudah-mudahan itu suwun Quran itu hebat. Quran mensifati orang mukmin ketika tertekan, mereka spontan, kadang yakin ditolong, kadang putus asa. Pangeran dimaklumi napa batadunnu billahi dzununa. Iku pangeran dimaklumi disebut mu'minuna lika betuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan sadida. Padahal orang mukmin sempat frustasi sangka pertolongane Allah. Tapi frustasinya orang mukmin itu karena kondisi tertekan bawaan watak manusia. Bukan karena berontak ambek janjinya Allah lan Rasul. Beda nak komentar orang munafik memang dari awal gak percaya janjinya Allah dan Rasul. Mereka mengatakan apa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wa rasuluhu paling bodoh. Tapi dalam keadaan seperti itu Nabi itu santai, masyhur dengan tarik-tarik. Suatu saat ada seorang sahabat itu kan kalau ngeduk Honda itu kan pasti ada batu-batu besar yang nggak bisa dimikwal ya obat. Apa itu? Gue ngeduk waktu mikwal bahasa Arabnya mikwal. Apa? Ganjo. Ganjo ya ganjo. Nah pedang kan seifun. Kalau ganjo itu mikwal bahasa Arabnya apa? Al-mi'wal ya atau al-faksu. Ada yang tarik-tarik faksu apa? Ganjo atau palu sing apa? Gede. Ya ganjo lah.
Ketika diganjel itu tidak bisa. Sampai beberapa sahabat paling kuat pun tidak bisa. Terus sampai ada yang nggak kuat, mater ya Rasulullah itu ada batu di bawah untuk kedalaman kontak, tapi nggak ada yang kuat. Nabi enteng saja diminta, ganjilnya diminta. Setelah diminta Nabi, karena Nabi itu kekasih Allah, itu diantemkan sama Nabi itu kayak roti, artinya langsung terbelah. Lucunya ketika terbelah itu ada sinar, di mana orang yang di kontak itu melihat Qasrul Bayda. Qasrul Bayda itu Philadelphia yang ada di Jordan. Dulu kerajaan Rustam itu kan di Jordan, di Philadelphia. Makanya berkali-kali saya ngomong, Philadelphia yang di Amerika itu niru Philadelphia kota suci Kristen yang ada di mana? Jordan. Itu kelihatan, padahal Jordan dan Medina itu penerbangan 3 jam. Jordan ke Medina itu penerbangan 3 jam. Itu kelihatan. Pas kelihatan Nabi sempat guyon. Itu Nabi senang guyon, dalam keadaan seperti itu ya. Jom, kamu suka menguasai pemerintahan Kaisar yang di Jordan. Dulu namanya ya Syam, semuanya itu apa? Syam. Nah, dulu kan Jordan, Palestina, mana Lebanon itu semuanya apa? Syam, Israel. Terus orang-orang yang di sekeliling Nabi kan saya ulang lagi, kan ada orang-orang munafik. Mereka punya grup juga. Oleh Muhammad tambah saraf. Kok iso menguasai pemerintahan Rustam, pemerintahan Kaisar? Kita-kita saja sekedar keluar ngising rawani. Oleh muni ngising, contohnya ngising. Wala yastati ahadun fi mutabarriz. Orang mau ngising aja enggak berani. Saking ketakutannya. Kok jare menguasai Kaisar? Tambah nemen Muhammad. Terus dipecah kedua. Pecah kedua itu sinarnya sampai Irak. Nabi juga komentar, nanti kamu akan menguasai Irak. Ketiga sampai kamu nanti menguasai Konstantinopel. Konstantinopel itu di Turki. Dulu namanya Konstantin. Tapi soal apa? Nabi itu nubuah. Ketika orang nggak percaya, karena teorinya nggak masuk akal saat itu, Pangeran nurunkan ayat, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Soal raja dan tidak raja itu terserah kehendak Allah, bukan urusan data dan dekat-dekatan. Terus masih cara saiki mukhalaf kalau mau menghendaki ya ada mukhalaf. Enggak, Indonesia saja banyak lah contoh seperti itu. Normalnya ketua partai yang putri presiden harusnya jadi presiden gampang. Kadang yang nggak ketua partai dan anak presiden malah jadi presiden. Kalau Allah menghendaki mau apa? Coba. Harusnya cara logika kan yang sudah ketua partai sudah anak presiden lebih gampang jadi. Tapi kalau Allah tidak menghendaki mau apa? Tapi resikonya tauhid kayak seperti itu akhirnya nggak pati ya biasa aja nampi prestasi. Mereka kersane Allah. Jadi ya repot juga. Akhirnya gak ngergani poin prestasi deh wong. Mereka kabeh. Ya gue ya resiko. Tapi kira di tauhid ya resiko. Kalau di tauhid itu kan kabeh. Akhirnya ya bener kayak ulun rondo. Maksudnya rondo ya sama intelek tapi hatinya tauhid. Jadi intelek mau ibu-ibu pantas-pantasnya kumpul wong ya. Intelek. Sudah akhirnya Nabi guyon lagi parah. Ini yang lebih parah. Di antara sahabat itu ada yang ndek elek. Tapi Nabi tidak tahu menelak pulau. Tapi terkenal bapak juga. Nabi tentu tidak ngendikan elek karena Nabi tidak tahu ngenyek uang. Surakoh namanya. Surakoh nanti kerajaan itu setelah melihat itu nanti dikuasai orang Islam. Kamu nanti saya tuh melihat kamu jalan pakai mahkota yang gak serasi. Nganggo jubah mahkota yang gak serasi. Nabi udah guyu sopan. Bayangno Surakoh yang padek elek keriting kok nganggo masyhur. Sahabat itu percaya saja tapi tetap dianggap Nabi kubu ya. Singkat cerita suatu saat Nabi wafat, Abu Bakar mengganti beliau, setelah itu diganti Umar. Diganti Umar singkat cerita, Umar itu bisa menaklukkan pemerintahan Romawi yang mencengkeram Yerusalem, yang mencengkeram mana itu di Jordan. Singkat cerita kerajaan Philadelphia itu ditaklukkan oleh Sayyidina Umar. Rustam itu kepelayan sampai mahkotanya itu jatuh. Mahkotanya jatuh adalah alas yang kono itu Surabaya. Tinggu, baru tinggu semapa do guyu-guyu. Tetep elek. Tetep elek. Coba bayangkan betapa mukasafahnya Rasulullah, betapa Nabi itu tahu sesuatu yang akan itu dikatakan Nabi ketika itu dan nunggu peristiwa Sayyidina Umar. Makanya setelah Sayyidina Umar itu menaklukkan Romawi, baru orang ahli Taurat dan Injil namanya Ka'bul Ahbar baru masuk Islam. Padahal dia menangi Nabi.
Kabul Akbar itu penginjil Taurat, dia penulis Taurat dan Injil. Tapi zaman Nabi gak iman. Alasannya data yang ada di Taurat Muhammad itu kurang satu. Ini ku masyhur mungkin ana sing hafal lagi. Al Hadis Susani an Yasar bin Atha an Kabil akhbar qala alamani abi Taurat illa sifron wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata fi fatahtuhu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Kabul Akbar pun menangi Kanjeng Nabi. Orang-orang menangi. Lahirnya di Mekah saiki bener wis. Hijrah di Madinah wis bener saiki dadi nabi wis bener. Tapi kerajaan Islam ning Syam. Tapi saiki kok nang Madinah kuno ning Madinah tok ora tok tinti. Gak gelem Islam. Karena kerajaan Islam syaratnya harus di Syam bukan di Madinah. Singkat cerita, ketika Umar menaklukkan Syam, akhirnya kerajaan Islam itu dipindah Syam. Masuk Islam kan? Singkat cerita, mau keluar terus normalis Suroko. Itu Nabi guyon dalam keadaan seperti itu. Kok iso guyon dalam keadaan tertekan seperti itu? Ora iso kan? Imanem sepiro. Dia mau bojo iso guyon. Padahal sebetulnya masih bisa dilogia bojomu mulai pas kekere itu. Aja ini cara akal sehat ya. Cek pintere bojoku. Ngerti ora iso ngekeki mangan delok wong tuane. Wis ngerti nek aku delok iku beban saiki nglingakno bebanku. Ana wong lanang sing waras karo aku. Ayo jawab, ana. Nek ana dianakno mulai saiki. Gerakan menerima bojo minggat. Selama ini sinetron kan suami takut istri, suami pengabdi istri, gak suami positive thinking kepada istri. Mengenai bukan di kitab. Jenenge Durarun Nasoeh niku karangane Habib-habib alim sampai ulama-ulama alim sampai sufi-sufi wali. Iku donya sing dikersakno pangeran kabeh indah kan tadi. Ya Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya ke saya, terus ketika saya miskin kok ndak menjauhi saya. Ya malah apik. Kowe pas sugih dolani kanca ora isin. Kowe iso hormat. Kowe pas kere buruh wong didolani kanca isin ta ora? Nggih isin lah iya mulane pangeran gawe sunah, nek ana kanca melarat iku kancane ora dolan ben ora ndelok wong marat ben kok nah ya sapa sing tau di Alphard ta Innova terus saiki buruh dadi satpam isin gak dolani kancane ora isin dong kelainan ya pancen maslahate Allah ngono gawe ngono iku mesti maslahat wong presiden nggih keputusan wis dipikir meneh pangeran nggih sunah ngono iku mesti wis maslahat sampe kok protes lah soal wong gremeng ngono ya keben anggap bae apa ya emosi nek gak diomongno kan mari dadi udun ngono tapi ya ben ngomong tapi tetap sunahnya Allah sebaiknya seperti itu. Akhirnya tenang. Bareng pun tiga Suroko. Mahkota itu kan mahal sekali karena bertatakan intan emas. Umar itu orang paling adil tentang pembagian ghanimah. Akhirnya sama setelah dipakai Suroko, dia mau diguyu-guyu sahabat. Oh tetap elek gue masih nganggo mahkota. Ora pas. Raimu ora pas. Awakmu ya ora pas. Dari Umar, ikhlas ya Suroko. Coplok. Iku mono ghanimah. Engko ape tak bagi ning Baitul Mal, tak bagi ning pasukan. Suraka jek bantah. Lho iki dinas Rasulullah ana sing nganggo aku. Ayo sapa suksine akeh, kowe do nyiksa ini to anak Nabi. Dawuh sampeyan sing nganggo aku, tapi Nabi unik. Lital bisa. Maksudnya kok kowe sing nganggo Suraka? Jare Umar ketok alime Umar. Inna ma qala Rasulullah lital bisa wa lam yaqul litamlika. Masyhur. Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Mulane saiki bar nganggo wis balekno. Saking alime Umar. Inna ma qala laka lital bisa wa lam yaqul litamlika. Akhire surga menang kowe. Nah, tapi menawa gedune Suraka ora diabadekno, ora ono sing moto. Itu Rasul dan perang luar biasa Rasul. Mulai ngaji ben ro, wong ben ro, dadi yo tetep iman ben Nabi tapi tambah ngaji tambah napa iman. Mereka ngerti betapa Nabi itu orang pilihan. Kondisi seperti isu guyon. So Nabi dah mau bojo turun ning jaba itu biasa ya santai. Ngerti tak kok ya Rasul kenapa kok lagi bojo ngamuk? Ya pe wong itu lagi ngamuk ya ben ngamuk ya tenang ya. Nabi ora koyo kowe, ya ora bakal koyo kowe. Umat itu, kere tersinggung kan apa? Kere. Nabi itu santai. Mun belum terus nol.
Mana nak wonten kiai atau tiang soleh kok galau, iku galau mergo damuk bojo, ati duwe utang jatuh tempo. Asal galaunya itu galau bawaan manusia itu tidak mengurangi imane, ya. Tidak mengurangi apa? Imane. Kados tiang sahabat ketika perang Khandaq napa wa tazunnuna billahi dzununa. Ini jelas maksudnya ngendikan apa? Al-mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin mesti ditolong pangeran, kadang wis putus asa. Sekarang saya tanya, putus asa itu dosa besar apa enggak? Dosa besar. Tapi ini kan putus asa yang bawaan spontan karena tertekan. Bukan putus asa yang mental. Paham ya? Sehingga putus asa seperti ini dimaklumi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Karena tadi sudah guna likabtulil mu'minuna wa zilziluna wa zilzalan syadid. Wa qala naning dan nalikane ngucap sapa ta'ifatun sekelompok minhum saking wong munafik, ayil munafikin itu saking kelompok munafik. Ketika dalam keadaan tertekan begitu di Khandaq, orang-orang munafik komentar begini, ya ahla Yatsrib, penduduk Yatsrib. Ya di Yatsrib ardul Madinah iku bumi Madinah. Walam tusraf lan ora den tanwini apa Yatsrib, mboten ya ahla Yatsribin, tapi ya ahla napa? Yatsriba mergo lil alami yati krana faktor alam wa wasnil fi'il lan wazan fi'il. Maksudnya Yatsrib itu alamiah ya wazan fi'il. Maksudnya padha karo dorobayat ribu. Sehingga dia wiru apa mun sore. Lamu koma ora ana kenyamanan iku maujud. Manane kowe ning kene tengok-tengok iku ora ana pantese, ora ana manfaate lakum kedhi sira kabeh. Bidomil mimi klan domem mem wa fathihalan fathim mim la maqama. Ela iqamata kedhi sira ana mukim iku maujud wala makana talan ora ana posisi iku maujud. Farji'u mongko bali sira kabeh ila manazilikum maring panggonan-panggonan sira kabeh minal Madinah sing Madinah. Nabi memutuskan perang itu disambut di luar, tapi jare wong munafik-munafik, wah kalau kondisi begini kita pulang saja. Diteruskan enggak prospek, jenenge lamu koma lakum diteruskan enggak prospek. Coba kayak apa sakitnya Nabi? Sudah di tengah-tengah medan laga, sebagian kelompok dari mereka ngajak pulang dan itu cara dohir sahabatnya cara dohir, tapi hakikat mereka adalah orang munafik. Bahkan lan ana sapa munafik kharaji wis kadung metu sapa para ngake man Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sila amaring sila. Sila iku apa jabalen di gunung kharijal Madinati kang ing njaba napa Madinah lil kita di krana perang. Semulane dadi Nabi ku berat. Kula nate pas haji bareng Mbak Mun niku dituduhno posisi Khandaq sampai debate Nabi mbek para sahabat sampai usule munafik. Dan di antara nasihat Mbah Mun ke saya itu begini, hak kena dadi kiai wis pokoke kudu ngempet. Wong pendapat ra dinggo mesti gelo. Wong nabi wis wong mesti bener iku ketika wong munafik pendapat ra dinggo ya gelo akhirnya dadi munafik. Nek kena dadi kiai pendapat ra dinggo wis wong mesti gelo. Kayak tadi yang saya contohkan. Ada pengurus masjid santri saya saking kepengen masjidnya rame, kepengen 24 jam orang di masjid. Tapi kita sebagai ulama kan tidak bisa membenarkan. Umat itu ada yang bakul pentol, ada yang satpam, ada yang supir angkot. Ada yang kalau nggak kerja hari itu dipecat. Ada yang kalau nggak kerja hari itu istrinya nggak makan karena rezekinya mau sehari-sehari, per hari per. Ada kalau nggak kerja hari itu mungkin nggak bisa bayar cicilan. Dan semua ini tahu, ulama tahu semua itu ibadah. Asal kerja halal itu ibadah. Tapi kadang pengurus masjid tahunya ibadah, nak poso ning jero masjid. Itu kan nggak sambung. Buat tentang niate apik mudah-mudahan masjid buat setuju yang rusak tatanan agama kok dibatasi ibadahnya di masjid. Ya ngono kan mesti resiko, akhirnya gremeng. Ya wis sunatullah wong gremeng. Ndak kuwate sepiro bar ora wis. Tapi rasa gelo sampean terus bocah. Andane kiai ra ngaji rasane biasa wae. Gelo ya kegiatan, seneng ya kegiatan. Engko antek dhewe-dhewe, sampeyan mati dhewe-dhewe. Sekarang ngomong swarga tani rokok biasa wae. Mulane bener Salman Al Farisi ngrono ora cocok, ndekne ketemu ora cocok ya hormat, ketemu wong cocok ya hormat. Ndekne nak dicucuk mau masyhur Salman Al Farisi nak dihormati ku. Gak tahu syukuran. Nah, kula termasuk orang yang ikuti Salman Al Farisi. Dia tuh gak pernah tasyukuran. Nak dihormati wong ya ora gelem. Alasane jong ning donya iku ora final. Nah, kowe hormat aku kok ae. Masyhur kata-katane Salman Al Farisi, di dunia itu gak final. Nanti jong nak ketemu aku ning swarga. In dakhaltul jannata fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana lain. Aku kok nak mlebu swarga berarti ana karim, orang yang terhormat. Harus kamu cucuk, kamu hormati. Dan saya harus syukuran karena jadi penduduk surga.
Tapi kalau nyatanya saya ahli neraka, aku nyucap aku gedun, jebule ahli neraka. Mulane entek isuk ben. Jadi kena mulane ya bukan orang swarga tak undang lah orang tak jamin. Jebule kira ono iku masalah kan. Tapi aku direncana syukuran besar-besaran. Nah aku mlebu napa? Swarga. Tak undang kabeh. Asal ketemu tak undang. Lah di bang syukuran ning donya tak akeh. Mendingan syukuran swarga wis ra modal. Wes ana tarian kang midajari ora haram ae pasti wis halal kabeh. Timbang ning donya gawe syukuran tarian yo haram. Wes tak undang saiki, wes dadi sok teko. Tapi ada ulama yang mau juga dicucuk. Ya enggak apa-apa. Dia nyucuk itu bentuk tawadhu. Kalau orang tawadhu pasti baik. Sehingga ya harus boleh. Ya sudah ulama itu macam-macam. Sehingga saya kadang yang mau salaman, kadang yang enggak. Karena tadi ulama itu banyak. Dan semuanya benar. Karena mereka ngendikan itu enggak berdasar nafsu. Dia enggak berdasar apa? Makanya kalau ini dicucuk ya burun, kadang ibatan burun. Karena tadi. Kalau burun melatih tawadhu. Kalau tidak burun kita sendiri itu ala khotorin. Semua orang dalam bahaya. Kalau nyatanya kita ahli neraka, lah apa ning dunya kok bujo? Tapi nak itu diniati tawadhu ya sudah kebaikan itu baik. Sayyidina Ali tahu badhe jamaah wonten tiyang sepuh mboten nyelip. Karena nyongkone gak sopan nyelip wong sepuh. Ternyata wong sepuh mau nglangkai masjid. Paham ya? Akhirnya Sayyidina Ali saking keramate Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi niku mau rukuk itu ditahan, mau iktidal ditahan sama malaikat supaya Sayyidina Ali menangi rakaat. Itu menunjukkan sopan ambek wong kliru wae tetep ndadekno kebenaran dan keramat. Saling nyucuk wong ternyata orang itu indawa fasik tetep gajaran. Kayak Sayyidina Ali tawadhu dan nyelip orang sepuh tadi dihitung kebenaran meskipun orang tadi gak perlu dihormati. Kan ternyata orang Yahudi tadi. Jadi gak cerita Sayyidina Ali wae jamaah ning masjid kan wis kesusu. Ape kesusu ana wong sepuh mlaku nunak ngono gak diselip. Singkat cerita sampai kanjeng Nabi hampir sholatnya selesai. Tapi Nabi wah aneh, aku habis sholat selesai kok ora iso selesai. Ini ya diganggu sama apa dikawal sama malaikat. Bareng tua mau diteni jebule ra ora masjid. Getor Sayyidina Ali. Bahkan kila dalam riwayat itu dia non muslim. Tapi kila keramatnya Sayyidina Ali itu sampai Allah menahan matahari. Sebagian ulama, pokoknya yang jelas Nabi mau rukuk terakhir itu didangi malaikat supaya enggak berakhir rukuknya. Karena kalau teori fikih, orang kalau menemukan rukuk kan menemukan satu apa? Rakaat. Ukurannya kan menemukan imam dalam apa? Rukuk. Itu artinya pelajaran bagi kita, sopan itu bahkan pada orang non muslim pun kalau perlu disopani ya masih ibadah. Itu yang ulama itu banyak. Jadi kalau suwun biasa mawon, penting itu ono dalile, ojo krono nafsu. Misalnya ada ulama yang suka makmurkan masjid ya baik, wong pedak poso ae. Sing rada nentang kaya kula ya baik, wong niate ben Islam itu ada di mana-mana. Sing ati pendapat kaya kowe ya baik, ora iso ngaji kok di pendapat. Malah aneh, ben di pendapat malah aneh ora iso istihad kok di pendapat. Jadi menengem wis ibadah. Paham ya, menangkap itu bukan ada pendapat malah bahaya, malah apa? Malah bahaya. Mana aku anggap sampean wong pintar, terus ngerti nek ora iso menang wong hebat. Mergo wa alam nisful ilmi. Jadi separuh ilmu iku wong-wong. Ngono nang muni ngono terus ora separuh sesebek. Enggak lagi wong gawe pengiran wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Kamu jangan ngomong sesuatu yang kamu enggak tahu. Pun kalau terus jadi Nabi itu berat. Wes keadaan tertekan, melihat sebagian mereka tidak loyal. Saya harus itu perang, saya mulai. Lamu qamalakum farji. Wes tak dinulan jaluk pamit sapa farikun sekelompok minum sangking para munafik. An-Nabi ing kanjeng Nabi, jaluk pamit dirujuk ing dalam mulai balik ning Madinah. Mulai tengah-tengah medan laga jadi malah pamit yo mulai. Nak pamit yo pinter, alasannya masuk akal. Ya kulo nak padha ngucap sapa al munafiqun inna buyutana aurah. Sak temne omah kita auratun kosong ngomplong. Ya Rasulullah, wong wedok-wedok ning omah gak ono wong lanang. Ku nak ana musuh nyusup terus nyuliki wong wedok piye? Samangane yo masuk akal. Muni apa inna buyutana auratun. Auratun maknanya sesuatu yang terbuka. Madinah itu terbuka sekali karena tidak ada wong lanang. Itu nak wong wedok anak-anak kita diculik piye? Masuk akal gak? Masuk akal. Mengenai berono wong masuk akal ngomong kok masuk akal terus iki ono munafik ya kan. Kabeh perkara kok masuk akal.
Iku ana munafik. Nanti kadang-kadang ki ngomong ra masuk akal, iku mukmin iku. Enggak niku saya kadang ra masuk akal iku sak bagus. Wiling-wilingan nak kabeh biadillah napa? Biadillah. Kowe ro hasinatan tegese ora dijogo. Yuksa kang den kuwatirno apa alih ing atase Madinah. Utawa yuksa kang den kuwatirno apa alih ya apa buyutul Madinah. Ya jadi alasannya masuk akal. Terus sekolah dawuh sapa wa taala, Allah menyalahkan mereka wa ma hiya bi aurah. Wa ma hiya lan ora ana teng Madinah bi auratin kan kosong mompong. Iyuriduna orang arepno sapa munafik ila firaron kecuali melayu. Padune melayu wae kok alasane sawangane masuk akal. Repot kali mang bojomu mulai ada. Saya orang laki merasa gak dihargai mulai ra pamit. Ya padune ra ono sing dikumpuli aneh-aneh ono harga diri barang aneh-aneh. Biasa wae nek bojo mulai ya mulai. Kena kembangan bojomu ya moro mertuamu kan selesai. Butuhmu kan diharga diri tapi ra modal lha iku. Munafik. Cuma orang munafik urusan iman, munafik dalam perjodohan menurut. Tapi itu yang munafik. Orang oleh kamu urip-urip ora oleh. Karepe mbok mertuamu ke rumah tapi dikirimno duit. Jadi bojo ora perlu. Mulai jadi kita bisa ngeloni bojomu untuk kiriman. Karepmu kan ngono. Dadi wae jadi dipek menangi. Sebenarnya bojomu yang mulai ben kuapok. Apa didongakno aku tak dongakno. Aku mati kan. Jadi sebadani pangeran. Tapi ojo lah, cuma kok cuma elek. Tapi hanya gue butuh terapi, penurut dulu. Kalau seneng ngaji kita gue ngalim-ngalim. Karena apa, uang nak suka kok konco domoro nak melarat orang. Rata-rata nak wong awam kan setuju gerakan menolak sunnah seperti itu. Dianggap gak loyal lali konco. Padahal Allah bikin gitu itu maslahat bagi kita. Wisen lho kang berduwe inovasi suke mletei ta itu bariku duwe wong konangan kanca jajal. Isen to ora? Wisen maslahat iki ya kanca ora dolan. Pangeran luar biasa menane tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kabeh sing dilakoni Allah tabarok maha berkah maha apik. Mpun ngandel kula. Nganti sampean alime nglangkai aku, lagi ngandel pendapatmu dhewe. Wae sementara anut kula. Kalau ya orang kepen bonus terus, suatu saat ke sowan yang kalau kus ilmu kalau pun melangkai jenengan kalau pun goodbye, aku malah seneng yo. Wong kok ngel wong jo mulang, wong kok ngel wong jo mulang. Tapi kok ane ngoro-oro masar, tek jo sapa ta, ngono liwat dhewe nak wani. Cemplung. Jadi orang munafik muni inna biyutana napa aurah. Dewe pengiran napa wa ma hiya fi aurah yuriduna napa illa firara. Yuriduna ema yuriduna nek seorang arep noso munafik illa firara kecuali melayu minal kita li sanging perang. Walau tukhilat alaihim min aqtariha thumma silul fitnata la'atu wa ma talabbasu biha illa yasira. Walau tukhilat umpama den leboni. Maksudnya ana isu sing dadekno munafik itu tergugah. Walau tukhilat umpama lamun den leboni ayil Madinah tegese Madinah alaihi mengatasi munafik. Min aqtariha sanging sisi-sisine Madinah nawahiha tegese pejajane Madinah. Semasu ilu mongkon iki dimina sapa munafik syarat tegese njaluk wong munafik sapa ada tuluna pira-pira sing masuk Madinah. Al fitnata ing fitnah misale asyirka tegese musyrik la atau hayaktine padha nglakoni sapa wong munafik ha ing fitnah. Maksudnya gini, dalam keadaan posisi seperti itu kok orang munafik ada yang minta orang munafik misionaris minta mereka jadi Kristen atau minta mereka jadi Yahudi, pasti mereka bergegas menjadi non-muslim. Artinya ketika ada pengiran wong munafik ngono iku umpama fitnah yang menawarkan mereka jadi non-muslim pasti langsung menjadi non-muslim. Mergo dari awal kecewa dengan Islam. Dari awal gak tahu loyalitas sampai nopo Islam itu nopo walau tu khilat alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnah tapi natan mereka ada nopo ayyir syirka diajak syirik mesti la atauha. Iktine padha nglakoni sapa munafik gak ing fitnah. Lafat la atauha bil madhi lan wa la atauha wal qasri lan qasr la atauha. Kan sami-sami kira asapan kan masyhur. Tengene kira kita kan ada napa. Kados tengene juz 14 niku wonten walaqad ataina kasabam minal masani. Tapi orang sing pendek wa ataina ka bil haqqi napa
Lagi podo-podo atainaka. Walaqad atainaka kan pakai panjang. Tapi ana ayat wa atainaka bil haqqi wa inna lasadiqun. Jadi bil mad lan mad rene apa? La atauha wal qasri lan qasr la atauha napa? La atauha. Maksudnya hamzahnya bukan hanya. Orang keliru hanya jumbo la atauha. Ora sembrono ora tau ngaji sapa. Gue akhirnya urip kan. Urip ngaji sebar mulai ngopi dah mel. Ngaji Gus Bak enak, jadi mikir makna ora enak. Wong ada manane. Sembro, aku itu dilemune ya bagang biasa wae. Ngomong sering ngomong Gus sama jiran kaya. Bahkan ora mikir lah enak. Arek tompo bangkune ora enak. Maknani kok ngantuk turu wis enak. Bari Gus sembrono. Ngomong seneng kiai kok jeneng ngakali tok. Lha ora enak sih. Seneng kiai makna karek maknani. Iku swarga jare karek nundut. Ngono pikirane wis ngono. Tipe enake napa? Atau tapi ya zaman akhir wis ngene iki wis apik ngalor ngidul ke jalan paham ora kene. Seru kok napa? Yo kitab ibadah lho ulama ibadah kumpul-kumpul silaturahim. Semua gue sing api-api. Atau tegese padha memberikan sapa penduduk Madinah hak ing fitnah wa fa'al lan nglakoni sapa penduduk Madinah hak ing fitnah. Maksudnya penduduk Madinah sing munafik. Nauzubillah min dzalik. Makanya Islam niku nak kacau balau terus niku repot. Wong zaman Nabi mawon nak kondisi kacau kata sing munafik. Apa malih zaman akhir nak wong Islam kacau niku mengke kata sing munafik. Mane kata wong alim-alim kados Basim Asy'ari kados Mbah Karim Mbah Mun iku seneng negara stabil. Dhewe nak kacau iku resikone wong kecewa. Wong napa? Kecewa. Nah kecewa pikirane macam-macam. Mulane di antara syaratnya napa urip iku kudu wasulhu napa khair. Damai itu baik. Sebenarnya damai itu ya mantau ya. Bang damai itu ya abot. Tapi piye nak stabil itu relatif lumayan timbang geger. Kok zaman Nabi wae nak ana geger sebagian mereka akhirnya berpikiran munafik. Mulai zaman apa? Ane bojo barang itu geger itu dikurangi. Kadang-kadang egomu itu kurangi. Mas aku mulai di bang melok kowe ora kodak makani, monggo dhereaken. Sekali-kali jauh ngono to saya. Monggo bar mulai dino. Ora mbok carani mesti wong lanang to ora wis mbek parani to ya parani. Engko parani rong dino, dibule ora rubah Mas mulane kok. Terimalah kodok koda. Engko anggur mertuan takok, kowe wong lanang ora disikap. Kulo dilatih Gus Bak rido kodok kodok. Jawe kulo dilatih Gus Bak rido kodok kodok. Nak jarine Gus Bak sing ngoten dilatih Kanjeng Nabi. Kok kodok kodok iku wajib iman dawuhe Kanjeng ngono. Oh lanang mari iku. Ngerti nak kiri omang ngontrak utang sana sini bojone mules. Kok mergane wong lanang kurang apa lho nyukupi. Kok iso lali lho ora oleh ra nyukupi tahunan. Nak nyentak kurang apa lho aku. Nyukupi opo? Lanang ngawur. Lah bojone yo kliru, wis dijak melarat 3 tahun kok wis kesuwen. Kok ora evaluasi pas melarat awal. Akibatnya kan sing lanang ngrasa melarat itu ndak apa-apa. Nyatane 3 tahun melarat ndak apa-apa. Sajane kan dekne ngonter ketika melarat pertama. Jadi sing lanang ku evaluasi dini urung dablek. Wis kadung melarat 3 tahun sahabat terus protes kan sing lanang. Miranya kan ndak apa-apa, kadung mira ndak apa-apa. Mulane ya sing ngate-ngatenya kandhane kursus. Nak nyomasi ku di awalil amri, di pertama iku. Ojo terlambat kere wis terlatih ngono iku kan. Nah 3 tahun melarat kan wis mati rasa, cara wong Jawa borok mati rasane. Borok pertama kan loro gatel, nek wis suwi kan cara wong Jawa borok mati rasane. Barang melarat wis suwi sing wedok mulai saya gak ngergani sing lanang. Kurang apa lho nyukupi. Sing lanang yo lali ora nyukupi kok muni. Mun anjenan ngantuk kowe jajal, kowe bojomu kan monggo ya akan terus. Mbok bojomu sendiri. Mun ngantuk kowe kabeh kodok-kodok. Ngaji Nabi ya santai, masyhur. Ketika perang Uhud, wong munafik mentalnya kan cemen. Ya Rasulullah kita pulang, anggap mawon kita jaga Medina. Kalau semua perang yang jaga Medina siapa? Nabi ya monggo gak apa-apa. Masyhur, afawwahu an kalima adzin talahum. Allah memaafkan kamu Muhammad ketika memberi izin sama orang munafik ingin pulang. Nabi muni monggo. Nabi enteng guys.
Sing pamit mulai muni monggo, sing melok perang yo monggo. Karena Nabi tahu, kabeh kersane pangeran, kok ora ana hikmah iki. Tenan ana hikmah. Sing pamit berarti pecundang, sing ora pamit berarti hero. Menene kata ya tabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal kadhibin. Mergo Nabi ora oleh tajassus. Ndi sing seneng aku tenan ta ora ndi yo? Ndi yo sing loyal aku tenan ta ora? Nabi itu diharamkan Allah tajassus neliti gitu. Tapi Allah enggak ingin Nabi diderekno wong munafik. Akhirnya ada satu peristiwa sing perilaku iku dadi bukti di sing munafik, di sing iman. Ini disebut afawwa an kalima adin talahum hatta yatabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal kadhibin. Mane ngaji, wong ngaji ben ora nggo pendapat pribadi terus. Jadi menurut saya harusnya gini, kowe ku ilmu apa kok menurut Quran ra hafal, hadis ra hafal. Penelitian sosial di kuliah ya untuk biji ra karo-karo. Jadi kiai ya tepaan Quran liyane wong alim. Akhirnya masyarakat ini ya nodit dia macam darurat terlalu liyane. Lah iku wong kiai 20 tahun ora ono perkembangan, dadi kiai ku darurat Quran liyane akhirnya berhubung nyai suwe terus pede menurut saya. Tapi ilmune ra tambah. Mau nang ate kula nek poe dunya ya gak isih dunya mesti wonten pecundang wis kunane napa biasa mawon. Walaqad kana wa ma talabatu illa yaswa ma talabatu lan ora padha menang sapa wong munafik dia ing Madinah illa yasiran kecuali mongso sing sithik. Artinya ketika diajak munafik mereka ndak pikir panjang. Dijak kafir juga pikir panjang. Karena dari awal hatinya kecewa dengan Islam. Walaqad kana lan teman-teman ana sapa munafik dhisik iku ahad iku janjine sapa munafik apa ing apa dhisik tau janjine apa mingkop terus saking sedurunge peristiwa berangkat perang mereka jadi apa la yuwallunal adbar ora bakal mungkur sapa wong akeh alat bareng dibur mereka tahu janji ya Rasulullah kita ikut perang dari Nabi mau mulai enggak ya Rasulullah kita punya komitmen enggak akan pulang di tengah apa jalan ini jenenge apa walaqad kanu ahadu wa mingkop napa la yuwallunal adbar tapi wa kana lan ono padahal wakana ana apa aduwe janjine Allah iku masulan dimintai tanggung jawab anil wafai sange nuruni bihi bil ahdi. Kul ngucap sira Muhammad layan fa ora bakal manfaati kum isra kabeh apa alfirorum layu sangka perang. Saiki nek kowe mlayu kok perang alasan wedi mati, apa nek mlayu terus gak mati? Nek alasan ora perang wedi mati, apa nek ora perang gak mati? Pangeran dawuh ngoten ngene konteks tiang-tiang munafik zaman Nabi ini. Dewe wong munafik, layan fa ora bakal manfaati kum isra kabeh apa alfirorum lumayu sangka perang. Infaratum lamun niat mlayu sira kabeh misale minal mauti saking kematian ambil qatl la terbunuh. Apa nak melari dari medan perang terus gak mati, soalnya tetap mati. Wa idzan nalikane ngono infaratum lamun lumayu sira kabeh la tumatauna ora den seneng-seneng sira kabeh. Fitunya ing dalem dunya badha firadikum sawise mlaku sira kabeh, mlayune sira kabeh illa qalilan kecuali sithik. Artinya gini, orang yang perang juga akan mati sesuai jatah ajalnya. Orang yang mulai dia tetap akan mati sesuai jatah ajalnya. Jadi itu tidak ada pengaruhnya sama sekali. Ya tentu perang-perang sing zaman Nabi ya karena fair. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti salah. Enak perang zaman Nabi kan enak ngoten kan ya. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti salah. Lah perang zaman akhir repot. Pemimpinnya ra mesti bener, musuhnya ra mesti salah. Musuhnya padha Islam. Jadi ra iso ngiasno dalam konteks sekarang dengan zaman Nabi. Misalnya aku perang kok pede, kadang musuhku padha Islam. Aku dhewe ra mesti bener. Zaman Nabi kan enggak. Pemimpinnya mesti bener, dipandu wahyu, musuhnya mesti salah. Jadi pede. Sehingga ada benar-benar furqan. Nabi itu furqan pemisah antara hak dan apa? Jadi, nah itu sekali enggak ikut perang ya tentu oleh Nabi dihukumi munafik. Tapi misalnya sekarang Arab Saudi ada masyarakat yang enggak ikut perang melawan Yaman. Enggak bisa kamu vonis orang Saudi munafik tidak perang Yaman kok ora gelem. Ada orang Yaman yang diajak perang Arab Saudi, kok orang Yaman enggak mau, ora iso disebut munafik. Karena tadi keputusan perang dengan Arab Saudi tidak mesti benar. Arab Saudi perang sama Yaman keputusannya tidak mesti. Musuhnya ora mesti salah. Lah seperti ini enggak bisa saling dihukumi munafik. Paham ya? Jadi konteksnya beda. Napa konteksnya? Beda. Misalnya gue seneng traweh 20, ora iso ngukumi sing wolu salah. Wong sing wolu ku ya salat. Kowe wani darani ngene iku ora salat. Kowe darani salat elek. Sing wolu ngono wis 20 elek ya ora iso salat kok elek. Ya biasa wae. Toh nanti ana akhirat cocokan nang wis.
Nah, harap cocokkan. Ke swarga dol mlebu. Cocokkan. Kowe dhisik terang piro 8. Aku piro? Kowe piro 20. Itu apa padha swargane kan ora piye. Nah, masalahnya nak ketemu ning neraka. Lah, engko nak ketemu neraka sebabnya ora perkara 8 mek 20. Salam ning dunya demen lho kok malah nyopet. Akhirnya tetep rame ora sebab ngono lho. Ya ora. Kan gak mungkin orang bener rokok. Kenapa kan bener rokok? Mari teraku gak ono. Kenapa kan bener rokok? Mereka teraku 20 ora ono. Tapi nang bus warga tetep nambah poin kan. Jadi sing terawe 8 jadi sing. Jadi problemnya ya, jadi kenapa dulu yang nggak ikut Nabi langsung divonis munafik karena Nabi mesti benar, musuhnya mesti salah. Tapi sekarang misalnya orang Yaman diajak pimpinannya ngelawan Arab Saudi, atau orang Arab Saudi diajak Salman nggak mau perang sama orang Yaman, ini nggak bisa divonis munafik, karena keputusan perang nggak mesti benar dan musuhnya nggak mesti salah. Nah, soal ada kebijakan negara ya urusannya negara, mungkin punya pertimbangan tertentu untuk perang. Itu kan mirip dulu ketika Pak Karno zaman konflik dengan Malaysia. Pak Karno marah-marah besar ingin nyerang apa? Malaysia. Kemudian orang Malaysia ya nggak pede, Indonesia Muslim, orang Indonesia ya nggak pede kalau tidak ngelawan Malaysia karena Muslim. Ya kadang barokah nggak pede, hanya barokahnya nggak pede, nggak kaulan wahidan menjadi 3. Jadi orang tuh ngaji, selain ngaji Quran juga ngaji fakta, sehingga kita stabil dalam berpendapat, tetap ukur. Berarti kabeh ono konteksnya. Nabi sendiri juga pernah berdamai sama kafir Mekah. Tidak semua orang kafir dimusuhin. Nabi juga pernah berdamai dengan kafir apa? Mekah. Masyhur itu dalam perjanjian Sulhul Hudaybiyah. Yang penting jenengan ngaji. Sementing gak mental pecundang munafik itu. Cepet menang itu. Napa? Cepet menang. Faidan nalikane mengkono infaratul lamun layu sira kabeh la tumatau ora den seneng sira kabeh fidinya yang dunya badha firalikum sakse mlayune sira kabeh ila kalian kecuali sithik. Manane sithik kowe ning dunya mesti mung sithik. Iku berarti ya tak ajal iku wong urip ning dunya mung ngentekno jatah napa ajal-ajal sira kabeh walan. Mana wong ora. Ya ta'arif